Mm, Bueno, este video va a ser un poco corto. Va a ser sobre el Escuadrón Belfort, que es una chingonería. Y va a ser sobre el ruido que se escuchó en mi casa ayer. Creo que era 1 de julio. Fue como a las 4 de la madrugada. Así que primero vamos a ir con... eh, mm, con... con este... Con el ruido que se escuchó en mi casa, pues. Bueno, básicamente estaba yo dormido. Me dormí como a las 10 de la mañana. Ajá. Y pues me sentía bien mal. Bien mal. Tenía temperatura, me dolía la cabeza, un chingo de cosas. El caso es que me desperté como a las 2 de la madrugada. Las 2 de la madrugada me quedé despierto como hasta las 3 de la madrugada. Me dormí. A las 4 de la madrugada se escuchó un ruido en mi cocina, como si algo se cayera así muy fuerte. Y pues pensamos que... Bueno, yo pensé, porque era el único que estaba despierto, que me despertó esa mamada. Pensé que era un ratero aquí en mi casa. Y pues agarré un pinche palo de fierro. Todo bien pinche... ¿Qué es eso? Y pues nada más le toqué a mi jefa. Y le dije, ma, se escuchó un ruido como si algo se hubiera caído muy fuerte allá abajo en la cocina. Y ya salió mi hermano y salió mi mamá. Mi hermano salió con un como medio tubillo de metal, como de una de la parte de una batería. Mi mamá agarró una regadera de jardinero y era de plástico. Y yo con tubo en mano, ¿no? Y pues ya mi mamá llamó a la policía. Y pues fue un poco malo. Y pues nada más llamó la policía. La policía vino. Y lo extraño fue que ayer, bueno, el... Bueno, creo que era 30 de julio o 1 de julio, no sé. No, sí, creo que era 30 de julio. Y pues exactamente lo raro es que ese mismo día, como a las 3 de la madrugada, pues hubo una balacera como el 5 de febrero y eso. Y habían militares y la chingada. Y hubieron como 7, 8 heridos y un muerto, un policía. Y pues ya arrestaron a varias gentes. Pero les recomiendo neta que no pasen por aquí si viven por el 5 de febrero si viven en Querétaro. ¿Por qué? Porque hay un chorro de militares, policías y están pidiendo pues, tarjeta de circulación, trámites y todo eso, la chingada. Y pues ya vino la policía y todo. Y pues no había nadie. De hecho, unas pendejadas aquí se cayeron. Bueno, ah, ah, esas cosas fueron las que se cayeron. Dice, un pinche desmadre. Pues creo que es nada más. Déjalo acomodo bien. Ahí está. Ahí está. Bueno, el caso fue, no había nadie. Y mi mamá dice que según esto, cuando te espantas, no debes de tomar agua porque te da diabetes. Y que debes de comer pan para el susto. Obviamente yo no creo en eso, pero me da curiosidad. Bueno, ahora viene con lo del Escuadrón Belfort. El Escuadrón Belfort es una chingonería. ¡Chingonería! Y pues, digamos, a mí lo que me caga,
no de Escuadrón Belfort, sino cuando estoy afuera y no sé, estoy estudiando mi curso de iniciados y la chingada, ¿no? Así, de repente, yo estoy sentadito ahí, estudiando mi curso de iniciados y todo. Y de repente llega un güey y me dice: oye, ¿qué haces, ¿Estás estudiando? ¿Estás estudiando? Ah, no, Vas a, vas a los Boy Scouts. A los Boy Scouts que les dicen ahorita. Eso es lo que me caga, güey. Yo no voy a los Boy Scouts, simplemente les digo: no, mira, mira, pendejito. Yo no voy a los Boy Scouts. Ajá. Eso es una mamada. Bueno, no es una mamada porque no quiero faltar al respeto, pero pues sí, que chingos, madre. Yo voy al Escuadrón Belfort. Estoy en Germanos. Perrito? Para que te lo metas en tu cabeza. Ajá. Estoy en el Escuadrón Belfort y estoy en la escuadra de Germanos, que es la más chingona. Saludos. Pues, no voy a los Boy Scouts. Ya te dije que voy al Escuadrón Belfort en la escuadra de Germanos. Y me dicen: ay, mira. Oh, ya entendí. Sacaron otros Boy Scouts, ¿verdad? Solo que con diferente nombre, toda la cosa. Sí, sí, sí. Ya te entendí. Y eso es lo que me caga. Así que para todos esos pendejillos que no entienden que no solamente está los Boy Scouts, que están en carretas y no sé dónde más. En carretas también está el Escuadrón Baraco, pero pues no sé, igual se han de llevar mal mm, los Boy Scouts y los de Escuadrón Baraco. Bueno, pues el Escuadrón Belfort está en el Parque 2000. Siempre nos reunimos a las 12, o a las 11, o a la 1, o a las 11:30. Y pues yo creo que eso es todo. Y pues si están viendo este video y no saben lo que es Escuadrón Belfort, vayan ¿cómo se llama? Vayan al Parque 2000 y pues lo sabrán. Y no se metan en otra escuadra que no sea Germanos. Porque la verdad, pues Escuadrón Belfort como que hizo la vida más feliz. Más feliz de lo que estoy. Y bueno, pues si no eres un germano y no has escuchado nada más de Escuadrón Belfort aparte de en este video, pues tú veas Escuadrón Belfort. Está muy muy chido, en serio. Y pues no sé si ves a un croata persa o algo así, pues pregúntale por la escuadra de germanos y ya. Bueno, pues si ven mi video, pues los esperamos ahí en el Parque 2000. Porque la neta sí está muy chido.